Súbese, perro. ¿Qué tranza, carnalillos? ¿Cómo están? Bienvenidos a otro videito más aquí del canal. Una disculpa enorme, casi mes y cacho. Yo creo que les debía los videos, pero pues no todo ha salido bien, todo ha estado de la patada. Ha sido un año difícil en muchos aspectos en mi vida personal. Gracias, hermano. Qué agradable sujeto. Y pues bueno, estaba yo pasando por una situación emocional, pues un poco fuerte. Entonces no me había sentido yo con ánimos o con esmero de seguir este proyecto. Desde luego, pues es de hombres quebrarse, es de hombres caer, ¿no? Pero también es de hombres, es de guerreros seguir adelante, pararse y chingarle, ¿no? Porque uno como hombre no puede quedarse tirado en una cama teniendo depresión o estando triste. Hay que levantarse y seguir adelante, secar las lágrimas y seguir adelante, porque hay gente que cree en nosotros, ¿no? No podemos defraudarlos, pero sobre todo, pues no te puedes defraudar a ti mismo, ¿sí? Y si tú estás pasando por algo similar, tienes que echarle un chingo de huevos, cabrón. Un chingo de huevos. Y no te dejes doblegar por nada, hermano. ¿Sale? Y pues bueno, después de la charla motivacional, pues como lo vieron al inicio de este video, pues ya se madrió esta moto, ya valió verga. Empezó a sonar como matraca. Y pues en esos momentos me siento triste y un poco alegre, porque bueno, triste, vamos a empezar por la mala, ¿no? Triste porque pues la moto empezó a hacer su ruido en el motor, como un cascabeleo, como una sonaja. Desde luego no me preocupa, ¿no? Porque es el funcionamiento de mi vehículo del día a día, ¿no? En esta motito, pues yo diariamente ando recorriendo más de 30 kilómetros diario, ¿no? A veces un poco más. A veces cuando ando trabajando en la moto, hasta 80 kilómetros diarios me ando echando, ¿no? Que le ando pegando un ratito al Didi Moto, al mototaxi. Ya sabes, mototaxis VIP. Ya les voy a preparar un videito sobre eso. Y pues bueno, pues es mi herramienta de trabajo. No nada más es mi vehículo, sino también es mi herramienta de trabajo. Entonces pues estoy muy triste por esa parte, porque empezó a fallar, empezó a hacer ese ruido como de cascabeleo. Triste también por la parte de que algunos que son seguidores del canal desde que lo empecé, pues se acordarán que tuve un accidente, un siniestro. Se me atravesó un cristiano. Y pues la novedad de que ya va para 4 meses y Seguros BBVA aún no tiene mis piezas, ¿no? Entonces traigo, bueno, no se alcanza a ver en la cámara, pero pues traigo el manubrio chueco. Puede ser que el disco de freno delantero también está un poquito chueco. La palanca esta creo que sí se alcanza a ver.
está toda chueca, algunos raspones en las defensas. Entonces, y sobre todo se madreó la taza de dirección, entonces se mueve muy culero. Entonces pues todo eso me ha hecho sentir como pues decepcionado por la parte de que pues la motito está nueva, ¿no? La compré apenas en noviembre del año pasado, es 2025, y pues me accidento en febrero, como a los 3 meses de haberla comprado, y casi ya a los 6 meses, con 10,000 kilómetros, pues empieza este ruidito, ¿no? Pues bueno, para no entrar en más rollos, vamos con la parte buena. Me da gusto que entro al canal después de mes y medio de inactividad, y vi que ya andábamos por ahí de los 110, 112 suscriptores. Entonces me da mucho gusto, me dio mucha alegría, me motivó a seguir con esto, porque creo que cuando dejé de hacer videos, más o menos se había quedado como en 80 suscriptores o algo así. Entonces, pues mientras estuve ausente, hubo bandita que estuvo viendo mis videos y comentando, y se los agradezco mucho, hermanos. De verdad que necesitaba una pequeña motivación para seguir haciendo esto, y vienen cosas mejores. Tu direccional, bastardo. Entonces, síganse suscribiendo, hermanos, sigan apoyando. De verdad que pues esto lo hago como distracción en mis tiempos libres, y me gusta andar en moto, me gusta esto de andar grabando a mi día a día, ¿no? Los agradezco mucho, mis hermanos. Entonces, pues con esa alegría y esa motivación de ver que ya pasamos los 100 suscriptores, pues les traigo este videito, ¿no? Bueno, en conclusión, llevé la moto al taller casi a la semana de que empezó a hacer ruido, porque fue progresivo. Primero, digámoslo así, empezó el ruido muy leve, después fue incrementando, y empecé a notar que eso se sobrecalentaba mucho. Se sobrecalentaba mucho el motor, y ya dije, ah, caray, ahora sí está raro, ¿no? Órale, está chulo ese Camaro. Dije, esto ya no es de Dios. Dije, oh, la verga. Sí está muy loquito ese carnal. Mejor lo dejamos ir porque sí está muy malito. Tengan cuidado con esa banda agresiva. La llevé al mecánico, hermanos. La llevé con un mecánico de confianza. Pues como ustedes saben, los que son seguidores del canal, pues yo dejé morir la garantía, porque la verdad pues se me hacía una basura. Nada recomendable. Y pues dejé morir la garantía. Ya por si quieren ver esos videos, pues fue del primer servicio de los 500 kilómetros, que ya no quise la garantía, ¿no? Entonces, pues estos son los pros y los contras, ¿no? De perder la garantía. Yo esperaba que al mantener yo unos cuidados pues más minuciosos, hechos por mi parte o por el mecánico de mi confianza, pues la moto me iba a durar más, o no iba a tener este tipo de inconvenientes. Generalmente ya me acostumbré a comprar motito nueva. A lo mejor no una japonesa, no una de alta cilindrada, pero pues sí una motito nueva, pues para que no dé lata, ¿no? Al final de cuentas, en vez de comprar una usada, pues una nueva, esperando que no diera lata, ¿no? Pero pues vaya, oh sorpresa, empezó a fallar. Entonces, por el momento,
ahora pasando ya los 10,000 kilómetros, la siento bien. O sea, vean, jala muy bien. Vamos a 87, vamos a darle más gas. Casi llegamos a los 100, pero bueno, ya se está aglomerando aquí enfrente el tráfico. La verdad, la moto no la siento que haya perdido potencia. En un inicio sí, pero eso es lo que les voy a comentar. La llevé al mecánico y pues me dijo, a mí se me hace que está carbonizado el pistón. Y yo, ajá. Y eso como, ¿por qué? No, yo esperaba que, bueno, se supone que esta moto es una de sus principales fallas, que se carboniza el pistón. En un inicio se creía que porque le echaban gasolina roja, que tenía que ser con la verde. Esto en la versión carburada. Ahora sí que la de bajo octanaje, ¿no? Para la versión carburada. Luego ya es que salió esta versión FI, seguía fallando de lo mismo del pistón y decía, no, es que tienes que... Chido, hermano, gracias. Tienes que ponerle gasolina de la roja, porque como es FI, si le pones de la verde, pues lo único que vas a provocar es que se putee el pistón, ¿no? Bueno, entonces... pues seguí ese tipo de recomendaciones para tratar de cuidar la moto. El aceite que estuve usando es me parece que era 10W40, no me acuerdo si era 10 o 15W40, que básicamente pues es el que viene indicado en el manual. También había visto que en partes como Colombia usaban aceite 20W50, pero desde luego esa era como que la disputa, ¿no? Entre si sí se podía usar ese aceite, entre que no. O sea, algo que tiene la marca Hero es que ni ellos saben qué chingados o qué pinche aceite es el que lleva, ¿no? O sea, ni ellos saben qué pedo, ¿no? En un inicio decían, no, pues sí ponle 20W50, pero Motul, ¿no? Y luego sucedía algo en el motor, que no me acuerdo, creo que en una de las bielas, que trae una pieza que, vaya, no tengo el lenguaje mecánico, pero en pocas palabras, el aceite pues no llegaba a entrar a un émbolo, a un orificio, ¿no? Entonces eso es lo que hacía que tuviera un desgaste prematuro. Y pues eso hacía que tronara el motor, ¿no? Básicamente, ¡pum!, se reventaba, ¿no? Y prácticamente era como si se hubiese desvielado. Entonces, pues yo mantuve usando el 10W40. En este caso, estaba usando pues la misma marca que recomendaban en el CECIT, el Liqui Moly. La verdad yo nunca tuve problema con ese aceite. Siempre lo sentí muy bien, la caja muy suave. Como les comento, ando trabajando en la moto, tanto en aplicaciones de reparto de comida como en mototaxi. Entonces, pues realmente no veía yo que el aceite fuera malo, ¿no? Quienes ya andan en moto, ya tienen ratito en moto, luego se siente cuando un aceite es malo. Se empieza a sobrecalentar la moto, los cambios son duros, el clutch se siente duro. O sea, luego se siente cuando un aceite es malo. Y la verdad yo nunca sentí eso con Liqui Moly. Me gustó mucho de hecho el aceite, pero pues bueno, ahora que la revisa el mecánico, este mecánico es un mecánico de confianza. Ya es un señor ya grande, ya años y años que tiene su taller ahí, lo conocen mucho, ahora sí que ahí en mi pueblo. Y también llegó a ser piloto amateur. Entonces conoce mucho del tema. Y al momento que destapa la moto, pues me ajusta una vez las punterías que ya les hacía falta del servicio. Y pues encuentra el pistón carbonizado. Espero ponerles por aquí una foto del pistón carbonizado, porque pues ahora todo me ha pasado, hermanos. Una racha de mala suerte muy cabrona. Tuve que cambiar también de celular y se me fueron ahí muchas fotos. Entonces espero poderla encontrar y ponérselas ahí, pero básicamente el pistón estaba carbonizado. Bueno, ya le hizo el servicio, le limpió el pistón, la volvió a armar. Y yo dije, no, pues ya quedó, ¿no? Siguió haciendo el ruido, lo siguió haciendo. Y lo que sí noté es que obtuve o sea, como que recuperó potencia o torque, por así decirlo.
Pero a las 2 semanas pues comenzó a hacer más ruido todavía, ¿no? Entonces a tal grado de que inclusive cuando está fría suena más feo todavía, ¿no? Afortunadamente no ha sacado humo, y eso es lo que me ha mantenido tranquilo, ¿no? Porque ya cuando empiezan a sacar humo pues ya es un problema más grande, ¿no? Entonces pues bueno, ya el mecánico agarró y me dijo, no, pues ¿sabes qué? Si no es el pistón, quizás pueda ser algo así como el plato de las pastas de clutch, porque suena así como un sonajeo. Entonces pues fue lo que me mencionaba, ¿no? O sea, hay que destapar la tapa de la parte derecha para ver cómo están ahí las pastas del clutch. Y pues bueno, sí me sentí yo medio desanimado por la parte de que pues yo esperaba que este mecánico la atinara, porque la verdad es muy atinado. Gracias. Muy atinado y muy honesto con su trabajo, la verdad también. Él nunca me ha robado, aparte de que pues es conocido también de nuestra familia, pues menos, ¿no? Hay bastante confianza ahí con él. Y hasta él se sorprendió, dice, no, pues es que está raro, ¿no? Pues bueno, más adelante les estaré yo subiendo una actualización de qué es lo que ha sucedido, qué falla fue la que le encontramos y la solución, y en cuánto me salió. Hasta el momento, por el limpiar el pistón, así que ese servicio que me hizo me cobró 800 pesos, porque pues obviamente hay que destapar todo, hay que quitar el tanque. Que está bien peligroso esto. Hay que quitar el tanque, desarmar todo, quitar la tapa y casi la cabeza, y para poder quitar el pistón. Entonces pues bueno, ahora sí que son cositas que salen. Lleva más de 10,000 kilómetros esta motito. ¿Qué te podría decir yo? Oh, la verga, hijo de su pinche madre. Así hay güeyes muy bastardos. Yo la verdad me siento relativamente contento. Pareces taxista, hijo de tu. Yo creo que sí es taxista, porque esos güeyes que no te dejan pasar y le estás poniendo la direccional y hasta le aceleran cuando vas a pasar. Pero bueno, pues ya les estaré subiendo la actualización, mis hermanos. Hasta ahorita pues me siento pues contento con mi compra, no, pero satisfecho hasta cierto modo, sí, porque me ha gustado el consumo de combustible y el ABS. El ABS es lo mejor que tiene esta motito, porque ya me ha salvado de varios incidentes. El que tuve, por ejemplo, yo iba como 80 kilómetros por hora hacia una avenida cuando otro cabrón se me atravesó así de lo largo, digo, a lo de extremo a extremo. Y al momento que yo me impacté, gracias al ABS, yo estaba dando una velocidad de 30 kilómetros por hora. O sea, de 80 bajé hasta 30, ¿no? Y en un lapso de, yo creo que habrán sido 8 metros, algo así, hermanos. Entonces, satisfecho con la compra, sí. Por esas partes, ABS, la inyección electrónica, el consumo de combustible me está dando 32 kilómetros por litro, y eso que la traigo en chinga, subiendo pasajeros con la mochila del Didi, trayéndola al máximo, ¿no? 32 kilómetros por litro. Cuando la he traído más, digamos, digámoslo así, relajada, que casi no trabajo, que ahora sí que nada más la ocupo para ir de mi casa al trabajo o a la universidad, me ha dado 35 kilómetros por litro.
Hasta ahora en carretera no la he sacado. Según en carretera pues te da un poquito más de autonomía, pero hasta el momento me siento satisfecho con el consumo de combustible. Es algo que es... Ay, hija de esta pinche madre, pinche mapa. El consumo de combustible es lo mejor que me ha gustado de esta moto por ser inyección electrónica. Cómo me choca el mapa, que luego te mete por donde quiere. Y la suspensión también me ha gustado mucho. Es suave hasta cierto modo. La moto se presta mucho para volarte los topes. Como les comentaba también en el otro video, las llantas y lo que son los rayos, muy bien, muy bien. Han aguantado, como les comentaba en el otro video, unos baches que yo digo, puta madre, ya de seguro le va a hacer un chipote a la llanta, o se va a doblar el rin, o los rayos se van a quebrar. Pero la verdad es que no. La verdad es que no, han aguantado muy bien. Entonces, eso particularmente me ha gustado mucho. Me ha gustado mucho. Y pues bueno, hermanos, eso es todo. Suscríbanse. El siguiente videito, llevo 3 meses trabajando en aplicación de Didi Moto, Didi Pasajero. Literalmente sería como andar de mototaxi llevando personas, y les voy a platicar mi experiencia después de estos 3 meses, tanto la experiencia con la aplicación, pasajeros, y desde luego pues la experiencia con esta moto, que es la Hero Expulse 200 2025 FI. A ver, hermanos, pues un saludo, cuídense mucho, buenas rutas, tengan mucho cuidado con la lluvia, porque pues ha estado muy caótica estas últimas lluvias, se inunda todo, ¿no? Entonces, mucho cuidado, mis hermanos, cuídense en el camino, y nos estamos viendo en el siguiente videito.